Бастакы сюжеппыт сурах-садьык туһунан буолуоҕа. Билиҥҥи үйэҕэ суругу түргэнник тарҕатар WhatsApp диэн баар буолан, оҕоттон саҕалаан аҕа уончалаах кырдьаҕас дьон тиийэ туһанар буолла. Табаарыстар, үлэһиттэр, аймахтар, интэриэстэр группалара тэриллэн, араас ис хоһоонноох сурах-садьык час иһигэр этэрбэс араадьытын куоһаран республиканы биир гына толорор. Дьон суобаһа да оонньообокко, араас куһаҕан түбэлтэлэри да туһанан сымыйа сурахтар тарҕатан, Санаата түһэ сылдьар киһини өссө хомотор, онно-манна тиэрдэр түгэннэрэ кытта үөскүүллэр. Маныаха ис дьыала үлэһиттэрэ прокуратура, ФСБ даҕаны тугу да гынар кыахпыт суох диэн этэллэрэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Россия ханнык да регионугар Саха сиригэр курдук сураҕы-саҕдьыгы тарҕаппаттар. Оннооҕор буолуох дойду тэбэр сүрэҕэр үгүс дьон WhatsApp диэни билбэттэр даҕаны. Алексей Семенов маннык алдьархайдаах информационнай сэриигэ быһаарыста. Ааспыт нэдиэлэҕэ суол саахалыгар өлбүт норуокка киэҥник биллэр артыыс Аркадий Новиков бүгүн тиллэн таптыыр идэтигэр тахсан үлэлии сылдьар. Бүгүн олунньу үрбэ биир күнүгэр сарсыарда сэттэ аҥар чааска артыыс Аркадий Новиков Дьокуускай куоракка массыынанан айаннаан иһэн уруулугар утуйан саахалга түбэстэ. Быһылаан түмүгэр артыыс реанимацияҕа киирэн быһынна. Информация источнига newsikt.ru. Өлбүтүн туһунан бэйэтэ соһуйа истибит артыыс ол күн гастроллуу сылдьыбыт. Билэр чугас аймахтара, доҕотторо Үс күнү быһа телефон нөҥүө тыынааҕын туһаласпыттар. Бэйэм өлбүтүм туһунан истиэххэ хайдара сымыйа тархатыылара хомолтолоох дьиҥинэн эбит. Ити бассаап охсууту мин семьябар охсубута. Кыыһым бир оҕода кыыстааҕым ону истэн ытаан соҥоһон шок ылбыта почти. Онтон билигин ылан көрөбүт. Сурах сымыйа информация WhatsApp нөҥүө төһө түргэнник тарҕанарын сообщениебит ис хоһооно маннык. Күндү сахабыт дьоно-сэргэтэ, 2024 сылга буолуохтаах сайыҥҥы Олимпиада куоратын талыыга Хүрбэ биэс куорат киирбититтэн Дьокуускай куорат испииһэккэ хапсыбыт. Информация МОК сайтыгар сытар. Биэс куорат финалга тахсарыгар куоластааһын ыытыллар. Ким баҕар кыттыан сөп. Сахабыт дьоно-сэргэтэ бу сурах буотах кырдьык, Сайтка киирэн бэйэҕит куоласкытын хаалларан репост, репост, репост. Ис хоһооно куһаҕан буолбатах, ол эрээри сымыйата өтө көстөр сообщениебыт даҕаны бэрт уһуннук WhatsApp хонуутугар күүлэйдиир эбит. Тарҕаныытын тэтимэ республика иһигэр сөкүүндэ иһигэр уонча улууска тиийиэн сөп. Бастатан туран, сымыйа информация тарҕанарыгар ким буруйдааҕый? Биллэн турар, соруйан дьарыктанар дьон. Балар сонун киэҥник тарҕатар тэрилтэлэр аадырыстарыгар олоҕуран иһитиннэриини социальнай ситимҥэ угаллар. Элбэх баайы дезинформация WhatsApp-ка баар, Ньүүсүекыты аатыттан ханнык эрэ биллибэт дьон суруйаллар. Туох диэхпин баарабын, биһиги вот именно Ньүүсүекытыда туох WhatsApp-ка туох да группатын хайаабаппыт, ыыппаппыт. Ол иһин биһиги информация барыта бэрэбиэркэлэммит, биһиги официально сайтыыр эрэ бар. Слух интерхамык буолан бэрэбиэркэлээн көрдөххө наоборот дьиҥнээх буолан хааллаҕына биһиэхэ на пользу барар диэбит курдук. Үчүгэйдик бэрэбиэркэлэммэтэ ахайын буоллаҕына обычно туруорбаппыт. А так именно туох авторитеттаах источниктар баар буоллахтарын суруйабыт. Интернет бөҕө-саҕа буолбут WhatsApp программаны төһө элбэх киһи туһана сылдьарын оннооҕор программа хаһаайыттара билбэттэр. Соҕотох киһи биир кэмҥэ ВКонтакте, Facebook, Twitter, WeChat, Viber социальнай ситимҥэ биирдэ олоруон сөп. WhatsApp түргэн, начаас тарҕанар. Чем контактаар. Общениең аҕайыыр, живое общение. Дьоннор чисто ватсабынан эрэ олороллор түбүрүлүйэҕэ. Сонун истэргэ, хайыырга, дьон дьону кытта булсарга элбэх. Группалаахпыт ол студеннар онно туох буоларын, туох эмэ вопростаах булахпына домашнее задание утеринан кабытын кэпсэтэбит. Үчүгэй баай дьаанныгын бу хатырдааҕыта былырыын былырыыҥҥыттан. Симкова Белаяна михох буолаadi. Онтукаларын кини кини манна кэпсэтэр дьону хорохто Белаяна мегафонну. Аны кэпсэтэбит. Интернет сибээһэ түргэтэн, дьон күннээҕи олоҕун араас программа көмөтүнэн сүүһүнэн доҕотторугар биир кэмҥэ кэпсиэн сөп. Онуоха киһи тус олоҕор орооһо сатааһын, аатын-суолун түһэрии эмиэ интернеккэ киэҥник бэлиэтэнэн эрэр. Клевета диир уопсайынан туох алдьархай күүс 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 куһаҕан күүс булуохха сөп айыттагын иннэ специальнай службалар бааллар эппиэтинэһэ буоллаҕына билигин үрдээн турар 500 тыһыынчаттан 5 миллионга дылы ыстыраап көрүллэр. Силиэстийэ ыытыллар кэмигэр социальнай ситим эмиэ кыттыһар буолла. Үлүннэри, күөртээһин туһааннаах орган үлэтигэр мэһэйдэһии тахсар. Онуоха ис дьыала органын сотрудниктара эмиэ туора турбаттар. Сорох түгэҥҥэ информацияны бигэргэтэр хаартыскалар, видеолар кинилэр истэриттэн тахсара биллибит. Буолбут быһылаан да туһунан или туора буолаары турарын туһунан информацияны тарҕатар төрүт бобуллар. Холобура, хантан буола турар иннэ эмиэ сөптөөх улуусба баар. Ол службанан дьарыктанар. Холобура, ким тарҕаппытын, хайдах тарҕаппытын, дьыала туһунан дуу, материал туһунан дуу тарҕатар булгуччу бобуллар. WhatsApp Viber нөҥүө бигэргэммэтэх информацияны ыыппыт дьону чахчы булар суол баарын-суоҕун туһунан эппиэти ситэ билбэтибит эрээри, аан дойду практиката көрдөрөрүнэн булар кыах баара биллэр. Онон хас биирдии киһи сурах хоту тарҕанар мөлүйүөнүнэн киһи өйүн буккуйар иһитиннэриилэри туһааннаах органнарга биллэриэх тустаах. Алексей Семенов, Зоя Герасимова, Василий Соловьев, Джур Березкин, Иван Семенов, Саха сирэ, күнтэн күн. Дьонум WhatsApp нөҥүө тарҕанар информацияны маҥнай ута официальнай источниктан бэрэбиэркэлээн тургутан көрөн бараҥы биирдэ ыытар буоларгытыгар сүбэлиибин.